Tong kwchang tei bayapjarino romwi narwkmani bisingtwi swkangmungni hamarino mwthangwi narwknani bagwi philchar yaksi haphang khanani naharmungo cha salo TYF tei TSU Jompuijala bedekni saktharmung bai Jompuijala Stadium o khlaijakha kaisa lukuthum panda. Manjakha CPIM haste mothani adong Montri Noresh Jamatia, TYF ni achukphang Raja Singh Jamatia, TSU ni tangphang Netaji Debbarma kosong. 2018 chongmarino bwskango tonwi tong kwchang tei bayapjarino romwi narwkmani bisingtwi swkangmungni hamarino mwthangwi narwknani bagwi philchar yaksi haphang khanani naharmungo cha salo TYF tei TSU Jompuijala bedekni saktharmung bai Jompuijala Stadium o khlaijakha kaisa lukuthum panda. Oboni slai swkang Jompuijala block bwskangni simi rally khlaimani bisingtwi Jompuijala hati kitingwi Jompuijala thwng nokhlani lukuthum pandao thangwi sogwikha. Manjakha CPIM haste mothani adong Montri Noresh Jamatia, TYF ni achukphang Raja Singh Jamatia, TSU ni tangphang Netaji Debbarma kosong. 4 kilometer pore pore chini rajyo naidi, high school mannai, 5 kilometer, 5.5 kilometer ni bisingo naidi, 12 school mannai. Abo Jompuijala ni simi Agartala wngthong, abo Gandachara ni simi Agartala wngthong, abo Sabrum ni simi Agartala wngthong, abo Longtraiphelli ni simi Agartala wngthong. Je Tripura rajyoni je kono amchai rogo chwng nuknai, mapidi IPFT no sara jora mapioi mapioi naidi. Chwng je samani kok, para para je school rikha, chini Bamfront sorkar, chini cherairok, hapung hapaio bolongo tongnairok, jate sikkhani bagwi, porinani bagwi, lekhani bagwi jate borok sujuk mano, subida wngo. Oboni bagwino Bamfront sorkar sara rajyo je Jonosikha Andolon ni je chini choba cholimani 1945 sonni simi tabuk jora Bamfront sorkar o dabi no, o manthai no, chini Tiprasarokni hapung hatai no, chini Tiprasarokni sikla sikli no, chini Tiprasarokni chini cherairokno porinani bagwi samung rikha. Oboni bagwi Bamfront sorkar no chwng tubuni hinwi saka. Vote no kirijagwi, tama khe oshanti khai mano, abo chesta khlai tongo. Onek rokomer tatal sawi, lok lugwi, borokno bandirani, hai besi din sokro khainai. Chwng ma bujilainai, borokno ma bujoklainai. O rajyo o chwng oshanti nukha. Prai 20 bosor joratwi o rajyo chini Takarjola, Jompuijala, Killa, omthai elaka rok oshanti tongmani. Oshanti hwnkhe tamono, tamono chwng joto saimano. Chini khoti wngo. Sak bai sak thwilaio. Takhuk bukhuk kwmalaio, buma bupha kwmalaio. Omo hai khe unnoti derao. Master phairokya wngo, school jaikhe choliya, lama khaini officer contractor phairokya wngo, omo hai khe belai khe khoti wng thangkha chini lai thangnai 20 bosor age. Prai shanti phaiya kwswkha 20 bosor jora twi chwng chini o elaka o hakhe nukha. Boni pore joto bachalai, luku bachalai, hoda bachalai, sorkar bai miligwi. Borok kwbangma lorai khaiwi sakni jibon bisorjon rwlaiwi chwng o rajyo o shanti protisthito khai mankha. O salo siklarokni o lukuthum pandao amchaini siklarokni manjakmani mokolo kwlai thotok. Jompuijalani simi Somadhani kokthum chini khorang.